Naik. Kasih lagu Karindangan lagi. Nadanya apa ketinggian ya? Nadanya ya naik, di A minor aja, A minor. Aduh, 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 aduh. Kenapa yuk? Kok enggak? Kenapa? Sudah makan lah. Hah? Lupa. Suapi kah? Sekali lagi, sekali lagi. Aduh, uma baaduh. Larut, Tom. Larut. Ulang, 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 ulang. Coba, coba, oke, sekali lagi, sekali lagi. Coba, coba, oke. Sekali lagi. Oke, Bang. Semangat, semangat semuanya, semangat. Aja aku sabar. A, A, A. Aduh, uma abah, aduh. Aduh, aduh. Aku kada mau nyanyi, Des. Ulun takut. Itu orang, Des. Des. Wah. Luar biasa. Pang inya, lalu pang inya diambil urang. Om Nanang Irwan. Selamat malam, Bapak Wali Kota. Selamat malam. Wow, luar biasa. Adis, Adis, Adis. Ada dulu. Pantesan ya aku dari tadi salah. Harus sekalinya ada penyanyi aslinya lawan pencipta lagunya. Tuh. Aduh, sidin kada berubah lawan nang bahari nang. Aduh, jar sidin tuh. Om, Om. Jadi sebenarnya, Dis, sidin ini yang bujur-bujur idola dan meolah ulun handak meolah lagu Banjar tuh sebenarnya melihat di Om Nanang Irwan ini. Nggih. Karena lagu-lagu sidin ini dasar bujur dari halus tuh sudah mengingat di otak ulun tuh nah. Nggih, ikam melihatnya umur berapa, Tom? Hah? Waktu umur 6 tahun, 7 tahun sudah. Nah, sama kurang lebih 10 tahunan. Oh, makanya. Jadi itu, anu, orang menyetel tuh kasetnya rami dijual. Iya, bujur banar. Karena lagu itu luncur tahun 2001. Wow, mulai, oh, boleh tahu, Om, lagu Karindangan ini sebenarnya awalnya di tahun berapa, Om meolah? Jadi dibuat sebelum, karena belum dimulai CD juga, tahun 1996, 97. Wah, aduh, aduh, hanyar lahir. Aku balum lahir, Tom ai, balum. Oh iya, kamu belum lahir ya? Balum. Ulun hanya 18 tahun. Jadi di tahun 96, 97 diproduksi berupa pita kaset. Oh, bujur, bahari pita kaset ngarannya. Berumur 3 tahun, 4 tahun, kembali mulai-mulainya CD. Ya. Nah, jadi CD untuk yang mempunyai klip pertama waktu itu kita lagu Banjar tahun 2001 itu ialah album dari Karindangan. Nah, mantap banar. Ya, gitu. Nah, jadi sekali informasi nih, kan ulun kenal lawan pian, jadi ulun madahi. Banyak nih jadi polemik, maksudnya lagu Karindangan ini sebenarnya awalnya tuh ciptaan pian atau ciptaan Didi Kempot? Ya, soalnya kan Om Didi Kempot juga bikin tuh dengan versinya Om. Jadi pada tahun 2006, 2007, jadi Mas Didi Kempot minta, apa, menghubungkan saya sama almarhum Pak John Tralala. Tralala, ya. Jadi kebetulan, jadi di apa, diseleksi semua, kebetulan lagu kita Karindangan dimintakan, terus dia telepon, "Pak Nanang, lagu Karindangan saya mau ubah lirik." Jadi bahasa Jawa? Jadi bahasa Jawa. Wah. Tapi waktu itu, apa, dalam lagu Karindangan dua bahasa, bahasa Jawa sama yang dinyanyikan tadi. Oh iya, tadi. Ya, yang dinyanyikan tadi, ya. Wow, jadi nah itu informasi buat buhan pian seberataan. Lagu Karindangan itu emang aslinya emang bujur-bujur dari olahan sidin. Alhamdulillah, lagu Perawan Kalimantan itu berasal dari lagu kita bahasa Banjar. Alhamdulillah. Iya, nah boleh kasih tepuk tangan dulu semuanya buat Om Nanang Irwan. Makasih. Nah, itu penonton-penonton virtual kita juga, Om. Tadi banyak banget, wah katanya ini idola ulun lagi halus ya. Iya, banyak banget komentar kayak gitu. Hari nang. Wah, luar biasa. Aduh, jar sidin tuh. Om, Om, kalau gitu tarusakan boleh lah, Om. Pian nyanyiakan lagu yang tadi, Om. Oke. Iya. Oke. sing haram dilantang pulang. Amun mata kada tapajam, bamalaman kada taguring, kaingatan si rambut panjang, kaingatan si rambut panjang. Wow. Luar biasa.